mukwai, kulya ku mwense. Ku mwense mukwai kwaponeke umupamba, naibukisha na bashikulu mukwai bajimbara milling kulya ku mwensa nga muli mutende shikulu, mundaisheko mukwai akasaka ka bunga shikulu, nalafwa ku nyemba ya kwa mumbolo kuno ya kusekela ku tumuti, kanshi kuti mucensele fye. Kwa mwense mukwai kwaponeke umupamba mukwai kulya kwa kashiba pa mushi pa Chintole. E kutila, kwali shikulubantu mukwai umo ifi alyupile na kulubantu palya pene pa mushi palya. Ilyo aupile, tatwele nsalamo. Ilyo lyonse baleikala, ndemona balikalako fye imyaka iyacincila fye, ndembo ukucila fye na pali 68, bapanga fye ne fya mano na bamotoka na fimbi na fimbi. Ilyo namayo uyo afwile, balupwa mwalishiba elo ilyashi lima palya nga tawalipile nsalamo tawapwa isha cisungu epo bebekisha ilyashi pa kuti tushike mpaka ulipile. Elyo mukwai baishilefunya icitumbi babika na bwino bwino pa lubansa. Elyo kabili shaisa atila, kwena pano tatukwete mukamfwilwa nangu balya bashikulu bantu baipumpile mulya mu ng'anda nga ba mukamfwilwa, tabalete nsalamo neco balipilapo tapali. Kanshi pano tapali mukamfwilwa. Elyo shikulu bantu nao aishilefuma mu ng'anda na kapuna aikala na mupepi ne citumbi no kweba abantu kuti ati, epo nshili mukamfwilwa, funyeni imbokoshi, mpeniko imbokoshi mufunyemo icitumbi cenu nje nshitishe kumbi palya pali icililo palya. Efyo caponeshe abantu pa musawa mpaka aba ku chalichi eba imilimo abalumendo bapilimya ne mbokoshi baya na mukushika. Balacita fye ifyo ena na kumanda takonkele no kuya pyanga utupe mu ng'anda amba ukusenda icikanga asendele ku mukwai ne cikope ca muyashi umwina mwakwe. Efyo mukwai alongele mukwai na muli ba motoka abali abatuntulu aba bambi aeba abalumendo ati ngafweniko ukusunka tufume pano tapali ntwani elo ing'anda ifi nalilundako nde nalatoba pakuti ishale ifyo yali. Efyo mukwai acitile nomba kwati ni pa kampeni aimya no kuboko alebaibisha na bantu. Awe cawela mulya mu mwense cawela pa mushi palya pa Chintole kwali utolo icakuti ati abantu balepapa fye icakuti ati na fino ndelanda nshishibe mukwai ifyo twingashimika pantu ili lyashi nalipesha mukwai abantu amano kulya ku ncende ya banensu kulya ku Samfya. Fino ndelanda ntile nati ku mwense bashele mukwai mu menso poko calibapapusha kubaponya pa musao pantu tacabala mukwai acicitikapo lyashi lya bulanda. Cansensenta mukwai naipoosa kulya ku ncelenje naposha bashikulu bonse ababa kulya bashikulu bonse abanjishiba na kumula basoko bane ku ncelenge kwa ku ncende banyoko Lesa amisunge. Uku kuntu uku paliba uko beta ati ku cishi ca Chisenga Island pala pantu palya ati balikatako umuntu umo kuti ati alipaya umuntu napo nga baitile baikata batatu napo nga bekata banga. Uyu muntu uyu uo batunganya kuti alipaya umwipwa wakwe napo nga ni nkashi yakwe ati aba nakuno ku Lusaka ena. Elyo nomba ba CCPU baimine ukububuka nge nkalamo shalubuka ukuyatoola abantu bonse abakaele ba nyina wa mulumendo uyu na batunganya ubwanga na bambi na bambi no kubatwala ku mfumu ukuti lipileni imbushi mulipile na ma 5,000 na fimbi na fimbi. Fino ndelanda kuli ubwafya ubukalamba uku bakapokola mwe basangwa ku ncene kabukileni pa Chisenga Island palya abantu babacusha pafula mukubasonta ubuloshi kuti muli ndoshi. Lyonse ndasosa mukwai nati ala ubuloshi mukwai nshikana ati takwabeko bwaba lelo nga wa ifunde lya kushinina umuntu kuti ubwangani ubu lyaba ilyakosa mu Zambia tabapanga takwaba. Kanshi ukusonta fye umubi ati uli ndoshi nga atwala ku kapokola akakuabutukila iwe ninshi kukunyamuna bakukaka no kukukaka ukuti fye uli ndoshi fye nga wamusonta mulandu ubi icine cine balakaka fye imyaka iingi abantu ati uku balibekata ubwanga balebasenda kwati fipuba ukubapuma na fimbi balebacusha nganshi bakapokola yabukilenipo palya pa Chisenga Island muye mone ifilecitika mupususheko bamunyinefwe aba bambi pantu abo baikata amanga no kubutuka balibutuka abo batunganya ntile kanshi cabe cafya ne ng'anga ine iikete abantu ubwanga bakakila kumo nga batwala fye kapokola balondolola ng'anga kwanuna na abanku na bonse fye abaletungilako abaletotako amapi ukuti yo bapokeni bapokeni nabaleweleketa balolongela kumo kanshi ubu bwafya pa Chisenga Island nabukosa katulanyeniko aba bantu bali ku cikose tabekele bwino. Cantwala mukwai kulya ku Shibuyunji nako uko mukwai nakonka ilyashi uko mukwai mwaisha kwaliba icisela abantu baliima fye apasweka balaya mukwiba ing'ombe abene nababika ing'ombe mwitanga bwino bwino baya na mamotoka bayaibila abantu ing'ombe elyo baileiba nomba ing'ombe abena Shibuyunji ekubekalila pakati ka nshila na kamotoka balesa palalalala nabepaya nokwipaya yaba yaba cali kulile Efyo baishile ikata mukwai motoka ukutala ukwiwe kubafunya abalumendo babili no kubatuta panshi yo bapalakateko kwaliba utwaishiba ukupanta iminshele ifipaka mukwai pa cishika kutwi epela mukwai bauma pa nkolotima aubukula batendeka mukwai no kufuka amapa ukubatwa ukubalibondo ukubanaya no kuboca baboca basendako ne ng'ombe. Lyashi lya bulanda ndemona na motoka wine balyocela kumo. Ili lyashi mukwai lyonse lyaba ilyafye ilyakuti ati lyasotambe. Tulalanda mukwai lyonse ati kwaliba bashikulu ba twafwane pa 0975 10 83 37, 0975 10 83 37, 0975 10 83 37. Uko mukwai aba bantu bayafwile mukwai shikulu bantu mukwai ati uyu muntu aipeye umwana wa kwa nkashi yakwe ewalokwele. Mu kubomfya fye ifine babomfya ifya maebe, ifyo fine tulelandapo fibalosheko fyaba, lelo cabe ca fye ifunde lyalikosa. E lyo nomba batile, Mama, mwisakamana, ifunde nga lyatwikata cikabipa. E kubomfya amaele mukwai, basenda cilya cintu. Ca cintu babomfya mu kucitilako amaebe ukulowelako abantu e fyacikulile. Acitwala no kwekala shikulubantu ku ndola kulya. E lyo nomba abeta banakolwa bali mwe, mwacimona ici. Ilyo babwelelemo, basangile shikulubantu uyu ndume yabo no kupena nomba napena alinga ukupukuta ulwenda lulepona fye. Nga mwatoba pa 0975 mwe balefwaya ukushininkisha 0975 10 83 37 0975 10 83 37 mukwai mwalashininkisha ifyo ndelanda mwe bene mwalayumfwila. Catusansenta twaipoosa mukwai kulya ku Mongu. Ku Mongu shikulu bantu mukwai bali na bamwane bebele tutoleko fye bakatanga mukwai uleke tuyeocele icocela ubwali bwa kalundwe ulu lwaisa mukwai ulwakutila wanunkulako mukanwa. Elyo nomba bamwane mu bwato bali efyo bwaishile ibila mpum abana bawila pa mumana ba Zambezi shikulu bantu ebele hey na ng'ombe pa bana taya nao aichuzapo aikuntapo kanje njabuli abana bandi lyonse mukwai tulalanda umuntu nga awila pa mumana. Talanaka, te wa kwima ukuti uye umwikate umwabule. Nga akufifila, alekwikata kumo na maboko, mulefwa bonse. Kanshi baleka atala tapaulako, nga anaka amenso yakashika, elyo wamukulwila kunse walauma amakofi mu mala, nangu mulemutitikisha amenshi yafuma. Nga waibilapo fye elyo nyina acili na maka, ndemona shikulubantu aileikata ba mwane, elyo bamukoba, ukwakuti owele takuli. Efyo batotobele bonse, baya mukwai na kwa tata. Fino ndelanda, baleyabula fye ifitumbi, lyashi ilya bulanda nganshi nalileta ubwafya ubukalamba nganshi. Camposa mukwai na kulya ku banensu ku Yongolo, uku ndemona ni ku ncende ya Mwense napo nga ni Samfya, kwaliba Yongolo mukwai uko imfubu nako yaipeye umulumendo ukumuputula pabili. Ati baleipaya mukwai isabi mu mumana wa Luapula ilyo baleipaya ifi. Kanshi ici cifubu cicofwe malemba mukwai cali no mwana. Efyo caishileisa, mato yali yabili umwali isabi no mwali amasumbu, no kwisapunka mu wakwete mukwai isabi mpuu ubwato bwana mu mulu epela aikunta napo atendeka uko ati afumi balya bambi Katwishi balikwanisha baya ku, ku mulundu. Ena ayekayekeko ntumbwi ntumbwi, ayashako mukwai ubwa nondo bwa bunseneme nakalya, imfubu ya kantu no kufika yafika. Efyo aishile mulopola mukwai po no kumuputula mukwai pabili. Fino ndelanda ati ne citumbi mukwai no kutola tabalatola. Kuli ubulanda uku, ba Zawa ati kafweniko mukwai kulya kwi Yongolo, ndemona ni mu, mu Samfya umu, muye mwafweko abantu ati balabapwa ukubepaya, ndemona kulya ku ncende twalileko, twaishibe ificitika, ndemona ku ncende ya Milenge lubali uku. Ku milenge kwine kulya ati kwaponeke umupamba uko abaonda mukwai bapunkene icabipa na musha bampumpumpu mu calo ca Sambia mukwai nabafika nomba abantu imyendele naiwama lelo icibipileko cakutila ati bambi tabalekonka amafunde ati uyu mpumpumpu umo takwete light uyu umbi alikwete light aise uyu nabafululula uyu nao nafululula efyo baishilepankana Epela kuswela uko yaikunta uku, ulya nao aikunta uku nabo apapile. Umbi ati amolu yaliputuka, umbi nao katwishi ifyo cili, umbi ati ni sotambe cakuti ati awe tacaweme nakalya. Fino ndelanda balibatwala ku mansa kulya mukubondapa, bane mulemona ukuti ati muleenda ne fyakumanina kuli baonda wenu abo, ne misonko mulesonkela mwilapusana mukwai nabalonda ifyapala ifyakwendelapo. Ku cingulo nangu kwali nako kwaponeke imipamba bane nangu bukulu ukubwine nangu kucita ifya buwelewele balikatako abantu ikumi 10 palya pa guest house imo ifi ababulile balepakulula umufundo uyu wine umufundo napo nga wali wakushitisha napo nga wafinshi bamba ukupakulula balesanshamo umucanga uwapalanako no mufundo elyo balebika cipya cipya pakuti abantu baleya mukubika amaloba mu mataba na mu filimwa fimbi ili lyashi Lyalilenga na guest house baisale pantu epalecitikila ifyo batila illegal mu Cingeleshi, ifyabula ifunde, ifyabula ukulolamo. Ili lyashi mukwai lyamba ukubipa, abantu tabaishibe nomba mufundo nshi bakulasenda. Cawama pantu balibekata bwangu aba bantu pafyo bacitile, lyashi lya bulanda. Camupoosa mukwai kulya ku ncende ya Lubingu kuli Kanabesa batunga ati nakunkula mukwai ku ncende ya kwa Mfungwe kulya, ati mukwai uku kuntu nako abashikulu bantu na banakulu bantu. Balile napo nga banweni amenshi napo nga finshi balya napo nga cinshi cacitike na beshikulu babili ati baishilelwala fye nomba bonse mu mala ukupolomya no kuluka ukupolomya no kuluka pa kuti buce abeshikulu babili bafwa no kufwa baya na kwa tata. Aba babili babasenda babatwala mukwai kulya ku cipatala napo nshilashininkisha kalimbusha kanjebele ati palifwa na bambi bamo cingapala Lesa wesu tapafwile tukese alishininkisha mukwai mulungu uleisa tatwishibe icacitike nga menshi banwene nga finshi balile tulefwailisha fye ilyashi nga bapima aba cipatala Nga bakasama mukwai bakatweba kwati basangilemo ifi nefi mwalishiba abafikukile nsakwe emilimo yabo mukwai. Ku ncende ye Teji Teji eko twaiposa ku Southern kulya kuoya ku Waya Farming Block. Uku kuntu mukwai kwaponeke umupamba mukwai uko ishilu lyakomene ing'anga yalelifwaila umuti. Akalimbusha katile, Nakulu bantu uyu. Uwakwete uyu mwaneshilu ni nkashi ya kwa shikulubantu uyu wine uwalefwaya umuti, kanshi ni nalume bakomene kwi shilu ili. Ati lyali ipena lyafokola lilesabaula na mate mukwai icakuti ati ni sotambe no wakupalamapo tapali, ati lyali violent mu Cingeleshi, kanshi lyali ilyabipana lyakuti ati teti ulikate upenene nako. Elyo balitwele nomba kuli banalume, balifwaileko umuti, balikupawileko inshandale, balisulwileko mukwai na mwibende uleke lipenunukeko. Ati awe cumi calesa bashikulu bali nabafutubala nabafunya icifutu mukonkanta umuti ukwisa kutika makoli we sembe mukwai pa mukoshi na nka na umbi epela kuwikunta na panshi bankashi yabo mutule mutule kubutukila mukwai ku bantu efyo baishile likata ati nabo bene iyo kwena kukosa mpaka balikwanisha balitwala na kuiteshiteshi mukuya lilasako umuti umo ulyo unashako mukwai pakuti lya lyatako calm down lyakulingako lyabako ilyanaka lyalalako utulo fino ndelanda aba bashikulu Balibashika ndemona no kubashika. Lyashi lya bulanda ilya kuti lya Sotambe. Camupoosa mukwai ku Cozi. Ku Cozi nako kuli ulyashi baletunganya ukuti ati nakulubantu naipaya shikulubantu pa numa ya kumupuma na bamwane batatu. Akalimbusha katila shikulubantu alyupile kale alekala fye nga te bwino nomba balilekana aya upa uyu mayo asanga na bana batatu. Ati kanshi alamukukanda filya fine umu ulumpyongo nga akanda abwela. Bamupuma bamupuma afenta abuuka ati balamupuma fye nangu imiku itatu. Ati nomba uyu muku mukwai aliya nwo bwalwa aya kanda mukwai umolokoso asonongola mukwai ulumpyongo abukusa mukwai akusakankra mukwai abucecela mukwai abufwala mukwai asakwa ala mukwai atuta mukwai asonongola mukwai abupomponsola abupilimya alitula mukwai batutu bozozo galamoxi ilenda ilepya mukwai mutobelibwe inyungula pembenyenye mukwai ng'ondwa umutumbatupa mukwai uluntoponti isokoni mukwai ng'alang'ansa umusukuma nandile atuta ubusukuma mukwai musunkashela akapala mashi akafinipi imbesteni mukwai chitapatapa rostondo amatokoso mukwai akanchense akampombwe mukwai umunkwampa mukwai umukuntabayanga ili akande mukwai mukuntabayanga kwisafika palya bafuka amapona kai mukwai libauleni shikulu bantu libauleni epela nelinso lyana kumulu belo nifya fine chiba baeshako mukwai kumukanaika kwa menshi nakalya e kuyasu ifimabula bamufundaikisha mukalo pakuti bati ati anwe niyo muti minondelanda ati bele mukushika kulya kuna konde tulekonkelya shitumone bushe chili shani cha chine nangu finshi filecitika ilyashi lintu lyayafya abantu nga balishiba calatwala mukwai wafyanganshi bayama bakadansa kulya mukwai kwakalingalinga bapeseshe mukwai abantu amano kulya ku ncende ya Monze panuma yakulondola ing'ombe 40 isho baibile uyu mwaka wapile ati baliyesha mukwai abantu baisa basanga ni shani shikulu yoyo mukwai bali ing'ombe shabo kuno eko balanga kula befishibilo fya ng'ombe fye badindamo ati bushe ng'ombe shenu yaba mwitanga lya kuti muyepo kuyafika na chine chine kuchisanga 40 bayamba nishimilo kufyala nomba shali fyala fino ndelanda abalefo kuipusha no kushininkisha 0977 62 33 22 0977 62 33 22 0977 62 33 22 kuna konde mukwai pala pamushi nabo balipako bakapokola shimo abombeni mukwai ba bwana Lemond pakusakula empanga kuli usakala waleipaya abalumendo batuma booth wa pa Airtel Money na pa MTN ngasenda fye omuntu koya mwipaya mpoka nendalama asenda eilo bamupaminine ali na mapanga yakuchita fyachita lyonse fye baikete bakapokola bamutibule ya muchifu basonkobana na imbi fino ndelanda awe chumini na uno tulepeme ule uleta na fino tulelanda mkwa abana bachula kukubasenda kuli basakala bafayo okulya basakala namwe mulebekata awe tachawa machimona ba taxi driver baba mu bwafya mukubepaya kumufumba ku North Western Province mkwai nako kwaponeke omupamba uko shikulu bantu aitimbile mfuti mkwai na mututila mukwapa yafumina mkwai na mumutwe na kuchisanso kwa ila shida tyakalimbusha katile uyu tata baile mukulunga mkwai mulya mubusanga Kasonso Game Reserve ilyo baile mukulunga efi babweleleko fyo kwabula na nkamo panuma yakubwela kwabula nangu kamo e kwisafika nomba kangi mfise mfuti kulya mfisa kulupako kanshi kwali imyunga ninshi mukwai mfuti muli fisongo mukwai muli fipolopolo epela napo munga wakantono ife waishile pitapo wapita pali trigger watinapo efe yalashile mukwai kuchisansa ikete kumulombe yapula na mukwapa aikunta na panshi abo bali nabo batatu mukwai bapunda mutule bakapona bebele chali milile mwali amuta trespass wali apita mukwai mu game reserve bali bekata batatu bale tikwa tikwa fe bale eka fe mulya muchifungo chitumbi bali twala mukwai na kulya kuba nensu kulya ku chipatala icha palamana na kunchende ya kuba nensu kwakwene kumufumbwe kanshi lilya shi lintu lyakosanganshi mukinge hospital kulubingo mukwai kulya kuchipondelelo mupamba uponeke fye umulumendo nayo chelela mung'ande chabipa grade 12 wa Palwingu Day Secondary School panuma mukwai ba teacher bafunisha akapepa kakuita. Ukumwita na banakulu ukuti ati baye balondolole ico taila ku sukulu. Wa mano nga nshi umulumendo uyu. Elyo bacamwebako batica bamupanda amano, we mwame cinshi tawishila ku sukulu? Epela bamupanda amano. Banakulu ukufika kulya nabo bamwebako balundapo utumashiwi bamukalipila, posa amano ku sukulu numona batica batile uli wa mano ulefwaya fye cibe ne fi. Ebele calimilile, alifuulile imipo ya cani eyaciyalonga mu kayanda, aisusha, elyo asonteka kwaba abakosa pa calo mpaka apila fye mulya mwine. Mwabombeni bakapokola! Mwe ba ciyabomba uyu mulimo na ba mwibo wesu pa kuyasenda icitumbi na ba Gondwe ba ccpu bane mwabombeni pa milimo mubombele ilyashi mwe bana tulalanda bushe kwena takwaba kukalipilwa muno calo takuli kumyebako ukuti ati iyoo wicite ifi wicite ifi filyo ndelanda ku kasama nako kwa Amini akamukashana ka grade 8 kalinwa umuti bacilashika lelo panuma abafyashi bakapandile amano ukuti ati awe tekuti upe wacepa talapwisha isukulu uli mu form 1 kanshi ati kaliyalala ku mwaume ilyo kalele ku mwaume filya Balupwa bwebele, awe caleta umusebanya balupwa wa mwaume katutwale insalamo. Lilya batwala insalamo, abafyashi ba mwanakashi bakana ati, awe umwana wesu munono tulefwaya apwishe isukulu. Cakakalipa ati, iyoyo ine ndafwaya ukupwa. Elyo kanweni umuti wa filya babika ku fimataba no kuya kwa tata kaya ati, akawama mukwai kaitilapo na bumo. Ati ilyo kaciba mu mbokoshi kwati kasendeme fye kalaseka nangu kalalanda. Mwe bana, mwe bana, mwe bana, shi mulekalipilwa ku bafyashi ala ba Lesa wa cibili. Bushe nga bamyeba icishinka ninshi balufyanya? E bapita mu fingi tulamyeba, balimona itusho, bamona utu, finshi ifyo twingalanda, katwishibe ifyo twingalanda. Nomba tamulefwaya ukulakalipilwa. Lyashi lya bulanda ilya kuti ati taliweme nakalya. Cantwala na kuli bashikulu ba kubangwa kulya ku ncende ya banensu kulya, ku ncende ya ku Cheston lubali kulya, kanshi ku, kwa, kwa Kamanga kulya eko basangwa, nabo mukwai balibwesesha na ku lubantu umo bakuliile ifumo. Ati ali pa bukulu pa nshita fye alikwatapo umwana kale, icakonkelepo Ifumo lyafika ndemona na 8 manshi balasula kuti ati nomba kupusuka ulucelo kusanga tapali nangu kamo kubwelelako bebele katwende ukuya mona shikulu kubango ayebele iyoo bakulile fye eilyo bacitile ifyo bacita amayebe shikulu bantu ali bwino ndemona Lesa mukulu alabapala balakwata no mwana 0977 92 50 25 0977 92 5025 0977 92 50 25 0977 92 50 25 Kuna mwala mukwai kulya ku Muzwani Village nako shikulu bantu umo wa myaka ya kufyalwa 34 34 nao alifwa panuma mukwai aile ku bwinga kulya uko bailesangwa nomba pa, panuma akukanda mukwai uluntopo nti mukwai mu, mukuntabayanga mukwai umunkwampa ekubala ulubuli pala peni abusha ulubuli epela kuti ati okampante umunandi umunshele efyo baishilema mukwai munshele cipakela Ulu ulwa kuti nautimbamo mukwai munkwampa mukwai musunkabayanga, epela kwai kusonkobala umwine aikunta na panshi ukuboko kwaputuka no mulopa efyo watendeke ukulasuma ukulapongoloka fye mukwai kwati ni pa kamfwemfwe baletwala ku chipatala mukwai alepela buleuluka efyo afwile fyaendela mukwai pamo no bwinga bwapashika. Ku ndola mukwai kulya ku maposa nako nabapumako shikulubantu ku bana bakwa nakulubantu. Uyu nakulubantu ati baba pa separation umwina mwakwe aliselapo ilyo aselapo ifi Elyo nakulu bantu ekwisamba ukulaenda no wamakala 10 tata nao wakwata nabana. Elyo abana batile ngo uli uko kati nani? Baye balishanye nkashi yakwa aingila iya ndume yakwebele calikulile. Ati yo balilibonda mukwai icinwa cili nga kapoli uwakuti aipuswa kuli waya nangu aikatwa kuli waya. Fino ndelanda kuli ubwafya ubukalamba nganshi. Nasebana ati bamukabene alibatemwisha naba ala mukwai ingulube ifwa kukwiba. Ukutemwa bamukabene balepaya. Kalulushi uko twaiposa. Aba ku JVC bafukama kuli ba Zesco ati tubikileniko amalaiti twapaapaata twalilipila ama 4800 and shani ati ba Zesco mutwasuka ukutila iyo ubuteko tatwalatupela kontarakita. Bafukama kuli imwe ba Zesco, ba kansela na ba MP yafweniko aba ku JVC uko bababikile mukwai amalaiti. Ku Chilungu mukwai kulya ku Kapam, eh, ku Kapampa nako abalumendo babili baile mukupanda ubwanga ku ng'anga eko bailebapa mukwai ndemona babapela mukwai amani yatatu ne nyeleti shitatu no tulesapo, no kuti ati mukayelungana na banokofyala mukakwate ishi ndalama ne fipepala babalepawila ku ng'anga ukwisafika umo kwebo mukashana ati ndefwaya ukulungana na bamayo abakufyala tukwate indalama ebele ata calikulile ekuyaeba banyina ati mailo kwali imilandu mukwai pansaka musebanya cinwa munti pa mukwai kuti wamfwa ne nsoni fimo kwa mungule nako kuli mukwai umubomfi wa buteko nshalumbule ukwabomba ati yo mukwai nao alipena kuli bamukabwene fino ndelanda ati alipela mukwai no mwace wa 14 years ifumo Indi defilement iyi mwikateni ba ccpu na bakapokola namwe mwishibe uko abelele nga mwaipusha mutuipusha twalamyeba uko ali. Cantwala mukwai na kuli bashikulu ba bashikulu ba Chileshe ba Chileshe mukwai bashikulu bantu baba kulya ku Ng'ombe compound Lesa alibapela mano ya kupepelela umuntu nga ali no bwafya elyo no kufwaya fye ifimpukusa baicenjela nganshi. Ati kwali umuntu umo walekula fye, aba fye nga temwilo mwino, camutwala mu satanism. Ati nomba ifyacitike ati ati ena no tumasengo twaliyamba fye no kumena fye nga filya fine shetani tumupanga. Ukumutwala kuli bena, bayamulosha ati uyu balimukakapo mukwai na cheni kuli shetani. Nga amba shani kumena amasengo fye nge mboo nangu ing'ombe. Tatulakula uto tumasengo e kumupepela mukwai babikapo ne fabika. Alipola fino tulelanda, Lesa wa maka ali fye umutuntulu. Kuti batuma pa 0777 0777 90 87 56 0777 90 87 56 0777 90 87 56 0777 90 87 56 Kasama tena ati ndwaikunta mukwai kunche kulya kukanchibiya kanchibiya nako mukwai kulya kukamuchanga nako shikulu bantu umo umukashi alifumapo atwala umwana kulya ku chipatala pa nshiku shitatu. Uyu tata afuma kububisa kulya aisa aupana mayo uyu ekushala aikata umwana wa 14 years ukwamba ukulungana nankwe. Ishina balemwita ati Kabango. Alibutuka no kubutuka uyu mwana ekwisa eba banyina ati akantu uku batata bana banjikata. Fino ndelanda alibutuka nabwela no kwekala Kabango konse ukwali nasha na tadifa umwana wa kusanga mwana kuba nomba ni incest. Incest. Nangu umwana ali na 16 years, mwana obe nga waupa nyina, ecitemenwe nyina catemwa no mwana, tawaba na kulungana no mwana, mwana obe. Ku lubingu mukwai kulya ku ncende ya cibofu kwaliba ilyashi tukonka uko baipaya mukwai umuntu uyo batolele utupimfya tupimfya tupimfya bakapokola mukwai mung'umfikishe nga muleumfwa mukwai ndemipela amashina ya aba bantu pakuti mukayefwaishe ili lyashi ulya muntu teti afwe fye shike afumine ku ncende ya kwa Mulenga mu Mpangwe. Nasosele nokuti ati nefipimfya fimbi balilebwesha basangilepo no tubotolo twa muti. Icicitika cakutila ati kuli abantu kanshi ati ilyo aile kulya mukushita umwine amasaka yakulongamo fimo, ilyo aambile ukubwelelamo ku munshila yaku Kansasa akumenye umuntu umo uwamwebele ati twende tubwelele tunweko. Baya na mukunwako ekumutwala na pambi mpaka bwailebele ati kandeya. Ilyo baleya munshila kanshi nabapangana nabakumwipaya bamakwebo bamo. Efyo mukwai bafikile pa mpanga uyu mulumendo Aya bana imina nakatalamukila uyu bamwikata baya na mukumwipaya ati alipapete icine cine mpaka bamulokola. Kanshi ati uyu mulumendo nomba aleeba abantu ati ndi ne fimandalama ndekula ne ng'anda ya malata na shani na shani ati na masaka yene eo ailetwala na pa ng'anda ku mukashi wakwe. Nge cingalenga tamwalanda fyonse kuli bakapokola kuti baishiba shani amubeba nga balikonka ilyashi. Konkeni ili lyashi bakapokola mukwai na mashina yabo baletunganya natukwata yamo Tulemipela mubatale mubafwailishe mubatoche filya mutoche balande bwino. Uwaipeye Tupac papita ne myaka 27 mukwai nabamwikata abaina America balipena. 27 years yapitapo ali umwaice Tupac bamwipaya fino ndelanda nabamwikata tulefwa ukulikonka. Ku Ukraine abalipachile ukubatumina misayo yabipa nganshi kwepapo abantu 51. Ala kwena teti ushe ba Russia ico baleta ku bantu aba lyashi lya bulanda. Naposha ba shikulu mukwai ba mwine mushi ba angelo bayama basefye uko nga muli mutende mu kopu. Lesa amipale kana besa ba cipalo na kunkula mukwai twala tuma phone tulanshanye pa lyashi limbi. Lesa mukulu amipale. Pali ba mashini pa co mwaco ni mulenga nkonde nene congo kamfwa cipwaile libwe lya petungi tuletila twapita ifwe twaya.